Welcome to the leading site news. নোহোৱা নোহোৱা কিছুমান কথা, 2000 এভিকশ্যনৰ কথা আহিছিলে। এইটো PGR, VGR অকল নাছিল, তাত লিখিছে অল the আৰু আমাৰ চেলাবৰ ৰিজাৰ্ভৰ কথা লাংহিন আৰু এই দুৱাৰ আমলাৰ যিটো জুকুটা ৰিজাৰ্ভ, সেইটো কথা আছে। এতিয়া সকলোতে লুণ্ঠনে চলি আছে, গোটেই এনক্ৰ'চ হৈ গৈছে। সেইটো নকৈ পেলাই বোলে। Rungponji alangliphan langji lason athaksi alangli jasemet pet Karbi pusi non chechinine lasi alangli son son ke non son ke Karbi Anglong arat lason abang putum ke tokok ajoine Joyram Engleng son son aning kamatha, aning keho, aning keter Karbi akhei aphan hirungponji kali, Karbi akhei aphan kethak lapen amethang jongjong rat chari aliphan kapathe ajoine abang pu kedokok ajoine si pini Karbi akhei nangvirang rang apor sang manlo. Jasemet pet aphrangsi pherangke aphan akiro parpikpiklo. The, neli jongjong lapen nelitum klem rapet dam rapet atum same neli dak neli po mane neli hem asarbura abang keso arsikjit ajoine, irui sose nikep sose dak keso kachelang bom pen kedo ajoine ma ilitum rat aphan la-an arni pen Karbi atum thurpak pen non ephong labangso Karbi pu chepathe pen kachesong kevang pen karjap pen same ko-an an angdengsi keklem kedam ma. Circle office aphan council pen atoi ni pidet pen aphi ko-an angdengsi circle office atum keklem kedam ma pu halaso angdeng ahoi abang ilitum than-ik thedetlo, rat aphan pachini thedetlo. Si jasemet pet abang ke, kechengsi abang ke labangso Karbi atum thurpak pen labangso kachesong keche kebe si atum aphan tharli nangji pu halaso kachesong pen abang ke non jasemet pet circle office aphan council pen authority ahin pen labangso atoi ni pidet pen aphi abang ke isi circle office pen kopisi keklem nangji ma halaso angdeng abang ke tanglo lapen circle office abang ke tangvetlo. Circle office pen tangvetlo pu lake nelitum pini si birta ke-en-iklo, pini nelitum hadak birta enam pen ladak nelitum klem rapet dam rapet ri sangho atum pen hadak dam chingki chethan pen nangthan pamelo. Circle office pen kopima keklem kedam nangji, circle office pen kopisi kirim kibi ketok kelang pen chenglok kopisi kelang chari nangji abang ke circle office pen tangvetlo. Non abang ke dak council atum aphansi puthot labangso kopi pisi keklem kedam halabangso angton a-details abang ke, ko adon ko-ansi kedo ma, pi pisi kenangsot ma labangso preparation, kopima halaso ka-preparation alo mukha abang ke puthot council aphan pusi, council pensi labangso eviction notice abang ke mo aphisi pithupo hala abang ke. Lasi halaso abang non jasemet pet abang ke ahok le tema non code of conduct jongsi pi pusitame election jongsi, election aphrang jongsi eviction jongsi klem un-e pusitame eviction abang ke laso aphrang tongsokot pen kipidetji aphansi labang ke nelitum sodak pen choningrilo lapen pachinilo. Kali jongsi ako lapen kevangji lang apor ta non amat ke itum council aphan chobaidet, council atum klemkledet lapen council atum kapangkre pu nelitum theklonglelang. Lapen halabangso angdeng jongsi council atum keklem kapangkre lapen keklemkledetji kethai pu jongsi theklong pulote Karbi Anglong arat ke anuttin ta non chonghong phrongsi do. Ko-an angdengsi keklem ma, ko-ansi kele ma, ko-ansi kechok ma lapen chokji ma chokche ma, Karbi haiji ma mate Karbi remji ma, Karbi atum mekri meklang pen ning cheparong nangji ma halaso abang anuttin ta non Karbi Anglong arat atok ano kedo Karbi pu atum an ke chonghong phrongsi non so apor dolo lasi. Karbi Anglong arat do-an arat atum sitame isi kachesik mek pen kedo aphan choningrilo, ladak keklem kedam pini arni an laso nangkachesong pen nangkarjap pen kevang ke, keklem kedam songjapo songjapi do-an anuttin Karbi Anglong arat kedo-an Karbi atum ta songjapo songjapi saisi lo tema. Do-an tame chesik kai si anuttin abangphu ta do, anuttin abangphu ta thirklongsi do, anuttin abangphi sa chesik kai pen thirklongsi do laso apotsi anuttin abangphutin Karbi ta labangso abang chesik mek-et pen kedo aphan choningrilo. Lapen adunthu abang ke non ahok lo tema, election kedambom vangbompo, election kedambom vangbom non jasemet pet ilitum Karbi Anglong along, jasemet pet ilitum kachechini nangji abang ke ilitum ke non abang ke Karbi pusi chechini nangji. Ilitum party ta chechini nangne, ilitum dhorom ta chechini nangne, ilitum song ta chechini nangne, non jasemet pet ilitum jongsi chechini pulo ta ke ilitum ke Karbi pu la-an le itum non apor chechini chot achok. Athe ilitum non apor ehem ri ta avelang. Lasi non apor abang ke election kedambom vangbom tema, lasi halabangso apor along abang non bang jok arat chari abangphu tame, komane jongsi election along chepatedun, komane jongsi non labangso election kachepatedun, election ka-campaign kedam along along along, keklem kedam along tin along sitame nanglitum labangso khei kesung along abang ke non Karbi Anglong arat thurpak pen kachesong akar-i akemang alamthe pen abang ke nanglitum election campaign abang klem-ikri lapen klemponpedet si kenangji. Jongsi komane a-Karbi, jongsi komane abangphu, jongsi labangso election issue ke-en-iji lapen labangso kachesong Karbi arat thurpak pen kachesong along jongsi election mate labangso rat chari atomon jongsi kapajap abangphu jongsi do pen labang ke Karbi arat atum si ingsaipo lapen nelitum jongjong pensi labang ke sodak pen nelitum pinremponpo laso along. Lapen jasemet pet atumi tumi dik het tame ilitum labangso non Congress pen non kethurponji. Congress pen kedol Joyram Engleng akehai. Joyram Engleng akehai alangli kaningje ke chokchepik lapen labang ke ilitum pinremlo alangliphan. Alangli ason son itum Karbi akhei aphan kejaponji, Karbi akhei aphan karjapponji, Karbi akhei aphan kelangponji pu abangphusi haladak PGR VGR alongle along katharliji ke lake komane isi hini akhei aphan pangthekvong pensi ladak katharliji lake chokche pusi alangli kaningje. Lasi alangli ason son lapuson lam kaningje therakpik nangji lapen alangli jongsi inut Karbi, alangli avi along jongsi Karbi pu do pulotangte alangli labangso lam kaningje therakpik nangji lapen alangliphan ke Congress aparty le alangli ingleng kikir kali, Congress party alangliphan amen kir kali, Congress a party alangliphan kerap kali, alangliphan kerap ke Karbi akhei si rap lapen ningkan pharo ningkan suri alangli chethe dotik, pirthe rure tik abangke Joyram Engleng akehai alangli dotik abangke alangliphan kapatheji kelangji ke lake Karbi si patheji, Karbi si langji. Mo kithi kejang apor ta Karbi si anim rokom pen chenglok, Karbi Karbak aso kopima jutang jupat anim arokom pen chenglok si alangliphan pathe ponji. নোহোৱা নোহোৱা কিছুমান কথা, 2011ৰ যিটো মানে এইটো এভিকশ্যনৰ কথা আহিছিলে, এইটো PGR, VGR অকল নাছিল, তাত লিখিছে all the reserve lands, all the reserve lands বুলিহে তাত লিখা আছিলে। যিটো ছুপ্ৰিম কোৰ্টৰ নিৰ্দেশ। ভাৰ্ডিক্টত। গতিকে ইয়াত অকল যদি PGR, VGR কথা Rungponji alangliphan langji lason athaksi alangli jasemet pet Karbi pusi non chechinine lasi alangli son son ke non son ke Karbi Anglong arat lason abangphu atum ketokok ajoine Joyram Engleng son son aning kamatha, aning keho, aning keter Karbi akhei aphan kerungponji kali, Karbi akhei aphan kethak lapen amethang jongjong rat chari aliphan kapathe ajoine abangphu kedokok ajoine si pini Karbi akhei nangvir nangrang apor si nangmanlo. Lasi alangliphan ason son ke Karbi Anglong arat atum sitame ipangthek nangji lapen kevangji lang apor ta non kedamtang jongsi election campaign along jongsi lapuson amo vangve, lapuson amo vangve lapen kalili kalang lang jongsi rat aphan kapalu kapalom alam jongsi ningje pon pulote labangke ilitum sitame ahem ta dam pen chingki-em nangkokji, rat pen thurpak ingsai nangke, rong rup pen tame ingsai nangkok lapen jongsi Karbi Recho pen tame itum Karbi lo, Karbi aron atang along kopima jakong horang don rat thurpak pen alangli lamthe lamklar abang nangchipi thek nai lapen chingsai pon thek nai alang lapen charju nangji labangke. Lasi jasemet pet abangke non kevangji lang labangso election apor abang anuttin abangphutin ta election party song dhorom pat hithipin mate party ke pini aki-ik penap akomo, akelok penap dik kamorok ake akilir dobom sitame labangso akhei rure tik ke labangso Karbi akhei ke lapusi dovet chotji. Lasi itum Karbi jasemet pet ilitum abangke Karbi pu chepathe nang, Karbi pule itum chiri menang ladak itum party song dhorom amen abang pathe nangde. Ako jongsi party atum jongsi kilup tanglo pulo tangte Karbi atum ke pasan chomkrai lipo, Karbi atum labangso kachesong abang bop detji. Lasi jasemet pet Karbi Anglong arat do-an aphan non jasemet pet tongsekot pen dak ke se kachelang ahem along itum dokok pu sitame dak se kachelang ahem pen masi nelitum dak Diphu Medical College pen masi Karbi Anglong arat do-an aphan sitame pachini-iklo. Ilitum non labangso kachesong kevang angdeng abang la-ansi angdeng nangle-ik tanglo. Lasi non kevangji lang apor abangke itum ko-an an angdengsi kosonsi keklem halabang rat aphan pachini-ik bompo. Lapen anpar abangke jasemet pet rong rup kedo arat atum aphan sitame komane abangphu jongsi election campaign aphan vang pune lahai amo vangve alam ningje pune rat atum sitame la kapangthek nai. Lake nelitum det arpu kali, Karbi pu atum an ke anuttin arpu do, Karbi pu kachekrong atum an, Karbi pu akur atum an, Karbi Karbak aso inut, Karbi Karbak aso pu kachekrong an atum ke anuttin ta labangso arpu kedo pusi anuttin ta labangso along kachel kelang un chari lapen kapangthek dunji aphan lapen kangsai dun ke nanglitum nangli se angtong abang kachepadun men kelang dunji aphan choningri-iklo. Lasi choningri padi krim-iklo, labangso non apor la Karbi Anglong along non jasemet pet la MP election akilik ahut abangke rat chari asong klembangphu klembangpi do-an atum tame nanglitum kopima party angbong chingtoni chingtoni charbok charbok son surian nanglitum pipa meme henono chipun sitame labangso phelangpi PGR VGR amen abang nanglitum rat chari mate election a-issue abang enpon-ikri lapen politics pathu-ikri lapen anpar nanglitum jasemet pet Karbi pu amen abang nanglitum politics pathu-ikri. Lasi kali pulo tangte kevangji lang apor abangke pini son son labangso atumi tumi dik son labangso Joyram Engleng kaningje ason abangke alangliphan sodak pen itum pingrem nangkok lapen non sitame Karbi Anglong arat atum do-an tame alangliphan pangthek nangji. Assam Chief Minister kaningje labangso PGR VGR along along kaprek si rithupo pu alam keklang do, lasi penang an arat atum ke ning kangsamse do si labangso aputhak nangtum pisi puji. Kali laso along abangke ilitum ke jongsi abang state government atum Himanta Biswa Sarma jongsi abang jongsi ningje labangso PGR VGR alongle pen jongsi tharlilo pune alangtum aphan ke alternate mane akaprek adim sik pinai pusi kene halake nelitum look out kali halake. Ilitum alamthe kali lake. Jongsi abang jongsi ha Guwahati along jongsi longle thepik lang, Guwahati alongle jongsi pipnang papinang. Nagaon along jongsi abang Nagaon district along jongsi longle thepik lang papinang. Ha Jorhat Dibrugarh along jongsi longle do-olang pune papinang, sitame Karbi Anglong alongle ke lake inglong aso aphansi panongchot, lake pi longle bangjok aphan ta. Jongsi lapuson apor nanglerok pulote lake itum rat atum anuttin a-Karbi ta lake chesik mek-et si kedolo, lake chethan oting angnelo, labangso kethur apor abangke anuttin a-Karbi ta arjappo lapen karjapji aphan si neli chesik dinglo sitame. Non abangke itum karjapji apor kalilang pusi anuttin ta hem kesang asonsi non abang lapusonsi dokok pusi itum chini-iklo lalo.